Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão fó onra ba líder revolusionáriu Vietname nian no erói vietnamita sira. Iha loron dahuluk vizita ofisiál iha Vietnam, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lori ai-funan hodi fó onra ba líder revolusionáriu Vietnam nian, Ho Chi Minh, ne'ebé hanesan estadista no fundadór Vietnam moderna. Prezensa Kay Rala Gusmão hamutuk ho delegasaun governamentál Timor-Leste nian, simu ho parada militár husi Forsa Armada Vietnam nian, hodi lori ai-funan ba Muzeu Ho Chi Minh. Muzeu Ho Chi Minh mak monumentu nasionál ne'ebé rai mate-isin líder revolusionáriu no prezidente dahuluk Vietnam nian, Ho Chi Minh, ne'ebé lidera luta ba independénsia nasaun ne'e nian. Iha serimónia ofisiál ne'e mós xefe governu fó omenajen ba líder revolusionáriu Repúblika Sosialista Vietnam nian, Xanana Gusmão tau mós ai-funan iha monumentu nasionál hodi fó omenajen ba erói no mártire sira ne'ebé luta ba independénsia no dezenvolvimentu nasaun sosialista ne'e nian. Serimónia ne'e akontese hanesan sinál onra no respeitu ba xefe governu Timor-Leste iha Vietnam. Durante atividade ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Ministru Edukasaun Superiór Vietnam nian no membru sira husi governu Timor-Leste ne'ebé integra iha delegasaun ofisiál ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei estadia iha Vietnam durante loron tolu, hodi kontinua reforsa amizade no kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no Vietnam iha área estratéjika oioin. Aleinde ne'e mós, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei partisipa iha Fórum Futuru ASEAN tinan 2026, no sei hato'o diskursu Estadu iha abertura eventu ne'e. Ekipa kobertura, GMN.